Sekarang dia udah sana. Ayo, boleh dibaca. Eh, baru jam seni. Baru jam seni. Gimana mereka kamu dekat? Ini seniman lagi, Don. Sampai aing ngading-ngading, lesu. Dadap, dadap. Ayo, Bang. Sir, malam juga. Oh, gayane mau wayah. Yo, gaya wayah penabung luar biasa. Mau deh tukang suling liur iki. Oh. Ih, lang-lang si bungkus kene. Bungut sih dah ngayah. Ngayah, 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 suksma, suksma. Ki, ini kan gogong jang gua bertimpal, Ki. Bro, cang masih. Apa cang masih? Oh. Apa? Yo, halo. Sudah pulas. Itu mik. Lah mau palu ya mik. Kalau ada mik awal ngomong, nanti pada selo tuh. Oh, ini. Weh, tadi Bang Muit tadi. Bang Oyongo. Apa? Weh, ini mik sing nangko sih kok. Mik, ini mik. Mik, ini mik. Ini nangko. Mik. Ye, ye, abang. Oh, nyebut, Bu. Ye, ye, ah, ye, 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 ye. Apa sik, sik? Tes, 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 tes. Tes. Ya, ya, ya. Tes, tes, apa es? Tes. Tes. Pak, aku ya ampun. Ye, yang, ye, mik. Oh. Putih. Tes, tes. Eh, tes sak telu, dua kali dua godong. Tes, tes, gitu tinggal. Apa lainnya? Dua kali dua godong. Dua kali dua kan tengahnya tiga. Iya, buat dia nawang kan bersih metakon. Benar, benar, ya, benar. Benar. Udah, kita kunci mana? Nah, dua kali dua. Dia nak otaknya sing sinkron, ya, bungut. Delapan kali dua. Delapan kali dua. Delapan kali dua. Delapan dua. Sing, delapan dua. Delapan kali dua, 28. Si. Delapan kali dua. Benar. Apa benar? Betul yang benar. Saya kalau delapan kali dua, aku tuh. Kan benar, delapan kali dua. Nih, nih, yang menjawab nih, nih. Oh, Amanda Manopo jawab nih. 16 kan nih. Amanda Manopo. Ini mau bicara. Konyang benar. Apa? Cang sing nawang jawab. Nah, udah. Ah, ah, enak jangan lah. Tadi jangan takon. Awak di kembali di mumut cang, oh. Sing ngerti, cang. Adeng-adeng nanti ngomong cang sing ngerti masih gak muni siapa orang. Apa orang gitu. Biar cang yang tadi. Masa sih ngomong tadi cang beli nangko? Masa gitu? Aku nangko, apa orang di mana? Takon. Buat aku. Apa? Buat aku. Takon. Apa? Aduh. Ada, nak. Apa? Sekarang, Om. Nyolah abo mungut cang, eh. Ah, masa cang abo mungut jelek gitu? Gua jelek orang mungut aja. Ada orang luar. Iya. Apa luar nih? Apa luar dia? Mungut, ye. Mungut jelek, ye, mama. Mungut ini pas jelek. Mungut jelek. Mungut, ye? Ah, jelek. Sombong, Jin. Mungut cang kayak mungut. Adi kali lu. Adi bisa gitu. Apa cang lah mungut cang? Sing. Nah, atau cang lah mungut cang. Ya, cang banget sih, nyak mungut cang. Nah, cang deh bang mungut cang cang. Nyak. Cang sih ngerti deh. Oh, oli, oli cang kau tuh nggak? Oli, oli apa? Oli, oli apa? Hah? Oli, oli apa? Eh, kene ada. Arak ada. Arak si jangan, jangan, arak si jangan, jangan. Ci pada pesu tuh langsung pedih, pada pesu tuh matut, ci kan tumben ngayah gini. Tumben cang udah kejeng yang main nggak? Iya. Adi, adi wah wani mau konceng. Bécéng. Oke. Oh, ci ngerti, Bang? Ngerti. Oh, uling aja. Dadi cang matakon. Terus ci matakon. Ini saya tukang naik panggon nih. Dan ini 40 nih panggon. Matakon bertanya. Kenapa gitu? Pan, Pan. Iya, Pan, di sini, yo. Boleh lah, jenang, sing boleh jenang. Boleh, ya, lah, cang, apa sih, cang, lah, kurang di bagian nol dulu. Bungut, ya. Luwung. Luwung, tapi kena macan. Iya. Iya, iya, saya. Dia nggak ngajak nyang kono. Masa? Banget ya kan, ngan tengah di rumah ya. Oke. Iya, Mang Eo. Nak, Mang Eo, kopi, kan? Apa? Kopi. Apa? Sing ada topi. Ci, peteng-peteng kayaknya dong. Topi, topi bangsa apa? Sing. Apa? Kopi, kopi, ayam kopi. Oh, kopi. Kopi. Ci, tanya kopi kan kurang apa nih? Oh, ini, ini, ini. Lah, yang senyap, dah. Hendak celak, kurang. Woi. Ci, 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 mari, mari. Ada sama-sama apa di kurang? Ci, lah, kurang apa nih? Iya, ada sih aja. Weh. Jangan. Hai, Bang, tuh, ini nomor dulu kan cang ya. Weh, buat apa? Saya tak tahu. Pan, apa nih? Jelek, apa nak yang ngalah kurangan jelek? Ini yang jangan, oh, jelek, sih cocok. Lebih baik itu kan ngomong timpal aja. Cara paling bagus gitu, nah. Iya, kamu lah bagus. Oh, paling bagus. Itu ngomong timpal aja. Jangan, jangan malu, salam damai. Nah, yang itu kan kurang cicang memang. Bungut sih. Bang, Bang, belum tentu kurang cinyak sih, ya, yo. Iya, weh, makasih. Hah? Makasih. Asi, asi, asi apa? Asi. Pasti. Apa? Pasti. Baca malu aku, nah, malu aku, malu aku. Nolak kurang nih? Nyén. Ujang main matur. Apa nyén nolak kurang nih? Oh, ujang matur lah, matur ini ngawur. Matur, matur, matur. Matur, ngomong, ngomong. Ayo, ngomong. Ngomong. Ayo, ngomong, matur. Ah, ngomong. Penglaksana. Pengawang yang umin cile. Ingin. Ingin. Nyén, peleng itu kok anak itu kok ini. Peleng kan, peleng apa? Peleng apa? Sing peleng, peleng aku ya ampun. Ini nggak tahu nih, yo, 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 lagi ini bela. Bela, bela. Bela. Bela ya bela sungkawa ya bela. Coba oleh tujuh ya. Coba oleh tujuh. Nah, oh, ini enak, enak, enak. Oh. Nah, matur, matur, udah penting. Matur, kan? Matur, Panca Brahma, matur. Kain Panca Brahma. Saya yang nyenget, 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 nyenget. Nah, matur Panca Brahma, ngomong, ngomong. Baik, ngomong. Oh, ngomong, tano, tano. Yang tang aku enggak ngomong, aku calo. Sing cang mah, berarti cang mau ajak dia mah main cang. Ada gini. Ada ajak, yo, pan sama aku orang ya. Tadi bangsat gitu bunyi dah. Ini, ini bangsat tuh cangak baik aja nih. Tapi mau tiba kisah tuh nak kecil loh. Sing mau muti en. Oh, cang itu. Ingat, ingat. Tano, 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 tano. Mau, mau, cano. Jelas, jelas, jelas. Jelas. Jangan dinyak, ya mau punya. Nah, matur, Ci, matur. Sampai matur tadi. Yang matur, nah. Aine harapin matur sareng kami, sareng wénten niki. Kembali di muka. Gapul bungut neja cunguh. Men, gapul. Kumbang-kumbang ling umumnya. Payu matur, payu matur. Angin raput matur sareng kami, sareng wénten niki, ring Banjar Kayan. Banjar Kutuh. Oh, Banjar Kutuh. Apa kukuh? Kutuh, sing kukuh. Kutuh. Lah, apa? Yang mana? Pangenak cang di foto. Ini ada tongkang, dia menjelang. Jelek kok tongkang, cuman kelas tongkang, onyang luluh takut. Ati ya? Mana kewah ngalih? Ngalih apa? Ngalih dado. Mana tongkang, nama kurang nggak dado. Tadi yang makan apa? Tarif. Min mak lo ti adi jelema. Sué cang midi. Oh, cang midi, baru berarti yang sué cang midi nang ajak mah. Nang ajak mah, mui. Jangan tuh anjing lah. Ci beling ya kan? Ci udah beling gitu. Beling. Apa? Beling. Oh. Nah, matur, Ci, alah, kan malu. Angin ratu sareng kami kaéwéng kan yeliti, utawi bapak-bapak, kangen banget wangian kita. Nah, benar, benar. Ibu-ibu kangen banget wangian titiang. Dan wénten manah titiang ngatur-ngatur ibu-ibu. Eh, jangan di pulau. Jangan di pulau ngomong gitu. Iya kan? Harus serem gini. Harus sering masuk nih. Né sekarang malu munyi, Cé. Ci sing dadi awang-awang, ci di penataran. Bo bener ci ngomong bapak-bapak sané dahat wangian. Banget wangian titiang. Hah? Dan alanya maka ibu-ibu kangen banget wangian titiang. Nah, benar, Ben. Benar. Benar. Dan wénten manah titiang ngatur-ngatur ibu-ibu. Eh, udah ci orang gitu. Hei. Di pulau. Bungut siapa orang ci dong, ah? Bener lah, ya ampun. Apa orang ci ibu-ibu sana? Oh, tuh. Iya. Orang itu. Kantor apa? Jorok, san. Bapak-bapak kangen banget. Bapak-bapak sané banget wangian titiang. Nah. Alai, alai nyingah, alai. Nah. Alai nyingah. Nah. Eh, lu kamu am, alai nyingah. Lu tahu. Alai nyingah. Nah. Ini mulut aku, bapak-bapak kangen banget wangian titiang. Benar. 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 Alai ini ibu-ibu kangen banget wangian titiang. Nah. Ngapit yang munyi, wé. Ngapit, kocok nih ngapit. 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 Alai ini ibu-ibu kangen banget wangian titiang. Ah. Dan wénten manah titiang ngatur-ngatur. Oh, apa tuh? Oh, boleh. Kamu cuma, kamu cuma. Apa lagi sih tadi ngomong itu? Coba si ibu-ibu. Oh, wéh, oh, gitu. Gua mecaru nih, gas ini mecaru, gas konen odal mau mecaru, cipin, letang bumi, cipin. Ini apa masalah yang nih? Gua cek itu. Gua mau, gua aja mau. Apa lagi? Ngaduk-ngaduk. Wéh. Oh, bukan maksudnya antuk, antuk. Ngaduk-ngaduk. Oh, maksudnya yang orang ngaduk-ngaduk. Wéh. Oh. Maksudnya orang ngaduk-ngaduk kan? Ngaduk-ngaduk. Lu mau ngaduk-ngaduk. Lu mau kenal kan aku ya ampun. Kan orang, kan orang. Bisa-bisa ya orang ngaduk-ngaduk. Cing udah nyelap gitu, bangsat. Tapi ini, on. Oke. Oh, panjang sengeng. Iya, jawab. Tapi ini, ya, iya, kan mungut yang jelek ini, ya. Oh. Ya, iya, kan mungut yang ini, ya. Tapi dia harus bangga, ya, ya. Bangga itu. Kabupaten Gianyar, eh. Yang wakilan nganjurat satu, eh. Wih, juara satu. Ah. Juara satu bujangan. Nggak mau gendeng lah. Gua gendeng. Kan juara satu, dia harus bangga, ya, ya. Bisa lomba ini, bisa lomba ini. Bisa lomba. Ya, hitam. Wakilan apa, Cing? Wakilan Kecamatan Kabupaten Gianyar. Kecamatan Kabupaten Gianyar. Kecamatan Kabupaten. Duta Gianyar, Duta Gianyar. Sing wakil apa? Gianyar. Eh, mewakili Gianyar. Ah, mewakili Gianyar. Cuma kalau mau gendeng yang di hitam, yang juara satu, sombong yang di hitam. Wih, Pak, luar biasa sih, Bang. Juara satu? Oh. Ngomong begini? Ngomong gendeng. Tadi bisa, Bang. Loh, kenapa juara satu, jangan ngawang. Coba, tadi bisa, yang benar nggak peserta nih? Ya, dua nak golok. Eh, asen lu. Duli yuk, aku awang cing, eh. Oke. Nak bongol. Ah. Juara satu, jangan itu. Oh, iya. Sombong, yang ini. Eh, mulai saya pada sombong. Lah, di semer. Hah? Lah, di Mas Semer. Lah. Dalam. Sing, Pak, en. Pak, kali mangit. Oh. Oh, itu cocok. Iya. Untung ini banjir dalam. Iya. Nggak jelas. Lagu apa sih bisa begini? Wah, lah. Eh, lagu ini juga sama, kan, karena ci bidang manjur satu deh, kan lagu ci. Oke, oke. Judulnya apa? Siapa? Nah, ini kan, ini kan. Ayo, hayu, apa ini bengi kalian? Eh, judul kon. Tak, saya ngerti ini gending siapa orang gitu. Ayo, ayo, ayo. Ayo, ayo, ayo. Belum, Bo. Adilo hai. Ibu mut kecil. Caranya siang nguping. Lu adilo ayu pakapain nyambangi beli. Aku beng palu cekok. Apa bisa ngomong palu cekok? Bakal rauh nggak katanya? Bangun lah yang onyang bangun. Ya, ingat, ya. Bareng, bareng, bareng bangun. Ini Trimurti, Brahma, Wisnu, Suara, Krishna. Wah, Krishna. Ih, jauh banget, Cik. Ini teman Krishna. Otaknya kontemporer, bro. Brahma, Wisnu, Siwa, Krishna. Krishna oleh-oleh. Saya balik lewat ikan hidup kena. Nah, ini munyiné mara ya bani ya jak liak. Bani. Yang penting percaya. Sing percaya ajak nyén. Sekene. Jak munyiné, oh. Sing percaya. Sing percaya cuma kan bani jak liak. Lo kembali itu mungut yang ngomong ya. Eh, tidak mau, apa kan tidak mau. Ini kan bani ngomong ya, ini kan bani ya. Apa orang itu ada nanti kan deh. Kalah yang main. Layah dia masalah kok bungut. Janganlah cicing ini cuma. Cicing. Cicing. Eh, ngomong ini cicing. Eh, apa ngomong? Kuat apa ngomong? Tapi yang cicing nggak bungut ini, ini bunyinya. Ini orang cicing rumah, cicing hubungan dengan seseorang. Nah, yang cicing kene bungutnya dia bunyi. Caci. Nyau. Oh. Nyau. Ya, yang ada kan nyau, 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 nyau. Yang cicing biasa kan kong, kong, yang kene bungutnya nyau, nyau, nyau. Nyai, nyai, nyai. Nyau. Jadi segitu perwanda. Teman, teman. Saya nyata tuh orang kenyataan. Oh, benar, benar, benar. Benar. Ci gelah dadong. Ya. Oh, kedék ci sing gitu. Kedék ci normal. Normal, ya, ayo bangun. Pengen itu kami yang punya jangan. Saya pengen mani beli siap limo. Pak, ya. Ané mau bubun kedas limo. Pasang bang lebih tuh. Apa gitu? Kéné pedagang siap di Kuta sih. Aku cak sing ngawang, cak sing Kuta. Aku dah beli ngondon beli. Ah, limo apa, bang manyang. Cis kéné. Kata si malu lu mah. Lu hidup punya mau apa? Eh, 41. Ya. Sawo, bensin. Oh, iya. Ya, jangan kau ini. Cang sih. Nyang, nyang. Ci, ci, bensin. Apa nih otaknya? Saya ngerti. Cang sih. Weh, saya ngerti apa caranya dua benci ini? Jangan ada yang ngerti, ya, ya. Jangan, iya. Ci ngelah beli, ci nang otaknya, iya, apa orang? Eh, Pan. Cang bingung, cang anak datang mau jak nih, jak dua, ci. Enggak, jak, cang bingung, cang, jak, yo, bingung. Cang, jak, ci, bingung. Di cang, jak, iso bingung. Jangan bingung, jangan jadi hilang kan? Karena ya bingung. Oh. Ya, nyong, saya bingung. Jadi sesuatu nanti ada bingung-bingung. Eh, iya. Woi. Cukup mau? Tukang cukur nanti. Jelema tuman kadung-kadung tuman cai kangin kauh di Bancingah. Nah, di Bancingah, di Jawa Tengah. Di Jawa Tengah. Di tengah Jawa, Bancingah. Yo, gedé. Kak, ngalih kesukaan lo, Kak. Weh, Raja Diraja, Inang Sugih dini di Karang Bucik. Nah. Mengaran I Gedé Buyar. Jalan. Baru nu. Nah. Baru. Baru, kunca baru, saput baru. Baru nu. Oh, bapang baru, udang baru. Ah, dia sing lapis sama penting sombong. Iya, sombong. Tuh. Alih tumbang. Wih, wate tumbang. Sedot, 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 sedot. Ayo, ayo. Isi, isi, isi. Dia tak pedih ya? Tadi meci. Aku tak pedih bikin ni. Gawat nak enak sekam ni. Wah, sekam. Sengaja ya, ya. Eh, aduh, aduh. Eh, baru. Tapi makanya harus totalitas. Ulang. Gara-gara dia mau pertemanan terbongkar, terbakar aja. Wah, baru apa sombong? Eh, inilah model kita. Kali si model, Cang. Duta Bagus Gia. Oh, mungkin. Makanya tuh lepas itu aja. Iya. Pasti ngalah. Tepuk kaki. Oh, saya mesti bangke. Eh, bener bangke ini. Ayo, lurus, lurus yang salah yang jadi miring. Nah. Kau ini. Iya, iya. Yo, yo, itu. Lurus masalah, lurus. Dok, deh. Tadi misi kejang lenteh. Misi panjang berapa? Kan misi keto. Pak Boy bawa. Baru pakaian totalitas ngayah. Yang muda buka cukurnya makin. Oh, ada tukang cukur tadi. Ah, ini kunci kunci cai. Ini, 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 ini. Oh, ini? Dia cukur, dia cukur ya. Iya, Pak. Hei! Raja tukang cukur. Ci salah kaprah. Viral jadi ngensos benci. Viral. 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 Piting aja bungut kita pilih. Ada, wah. Tukang cukur. Kalau pamit. Iya, iya, Mas. Ada cicang mati. Pamit, pamit. Wih, kepiak kebun ke arah benar nih. Sombong le patih. Orang nengok. Ya, ya. Ini aja. Nyen. Nengok. Ini. Eh, oh. Eh, oh. Eh, oh. Nengok. Ngongek. Nengok, ngongek, eh, eh. Terima kasih. Wih, ini. Paman. Ada patut. Ada anu si patut. Mana ya? Kan jangan lu dijang. Pak Man, hilang wibawa monyang baru. Wih, baru. Kayak Pak Man. Apa lunas itu sami? Nu nyicil gitu, tenang. Ih, ini karimun baru. Tapi, weh, bahan mana ni mengganti? Apa, Pak? Duduk, lewat di karimun tadi. Kenapa gelap? Nabrak raja, ngisiang gumi dini di jagat. Apa judulnya? Ini raja. Kertalangun, Kertalangun. Ah, sibuk. Karang Buncing. Karang Buncing. Ngiring. Bang, sebat ke Seman. Ah. Seman. Alih. Terus demen. Jak demen, jak sugih. Liang, liang, jak liang, li. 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 Ang. Ang. Liang. Jak li. Ang. Ang. Jak li. Ang. Mulu. Oh. Li. Oh, jadi itu. Yang benci. Liang. Liang. Oh. Li, linggih Ida Betara. Becang, becang itu dong. Sudah mau coba. Arak si jang jang ijang ya, arak si jang jang ijang ya. Waduh. Lu orang bodoh. Terpengaruh rencana betetap jadi. Oh, apa? Lu, wah. Tapi di kamu. Eh, kene paling lu. Kalian. Ale meja sih. Cicil motor. Ada lima kan rezeki lu. Ujang kene gawe, Pak. Apa ya? Apa ya, Mak, nganjin nang wae ya? Ada lima tuh. Sini ya, dia ngomong, nah, ini ada awak, ini ada otak, ini betul. Eh, otak apa beju? Otak beju, cik. Ada otak di kutu beju. Ada otak beju. Aman kan, eh? Wah, panasnya belah jadi lu apa? Sing mikir, Paman. Eh, siapa ada nak patut? Bilang jangan ngomong. Mama, mama ngomong. Tunggu dulu, Aa. Kira aku lagi. Nangkil, nangkil, nangkil. Tole wing baru. Eh, baru. Sing kuangan apa iki? Sing kuangan tai. Tai. Kangwang gumi. Wah. Leken gumi di saya. Ngisiang gumi. Ngisiang gumi. Wih. Wah. Angkel dadi perkanggo. Wih. Yen bo, I Gede buyar. Orang kangin, jak kangin. Dok, kau, dok, kau, dok, kangin. Paling, eh. Ni, ni tukang ni menik. Ah, bingung. Né madan menék, né madan tuun, tuh madan menék. Vertikal horizontal. Apaan? Wah. Eh, eh, Pan, enak-enak kalau ilok kayaknya. Nyanyi nggak mandi nggak undang kayak gitu. Aduh. Aneh, Bu, Cek. Lah, ini mungut yang anak kalau bunyi yang apa? Makanya itu. Oh, bunyi. Eh, eh, padahal Mak Ni, nah, Tapi Mak Ni, Mak Ni. Mak Ni, nah, Mak Ni, nah. Hah? Mak Ni, nah. Oh. Mak Ni, S. Oh. Ni berteman, eh. Sedadi gitu. Nah. Raris. Né jani pang sing ngenal kaset, mapan gelah. Adi beli kaset. Aro rekam. Kaset. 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 Oh, kaset. Lama. Berarti. Itu belum. Ini lah, Bang Soimang. Dulu kayak, kayak itu, kayak Sayang. Ini sama, iya, jangan keluar. Iya, coba. Aku cerita, jangan keluar. Aduh, kudu ya telu, ketelu lengeh. Ayo, ya, yang ngajak lu lengeh, ayo, yang yo, pan ini teman. Dia apa? Udah nih. Pan banget udah. Bungut sih, bungut usah sih. Mau minta lu udah di dia mau kali buyar. Gedé buyar. Gedé buyar. Gedé buyar. Gedé buyar. Gedé buyar. Éok buyar. Tapi mesti éok buyar. Men. Apan men gelah jani? Ada yang gelah. Gitu, you know. Ini raris gelah. Enggak sih, bangun bawang, nah. Bangun bawang. Dah, dah. Dah, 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 dah. Barang saya suka. Weh, penataran sama duduk sama rendah. Jangan duduk anjir. Kenapa sih? Enak ditutur, ini apa, merasa dua don beli. Si beli. Berdiri sama tinggi, duduk sama rendah. Kongres kan? Né mené atau tuun né, Bang Adé? Né mené, né tuun. Né seorang pandai bakal stres. Saya pandai bakal sehat. Bukan aja orang, oh. Jangan, jangan ngomong, yo, mau tahu. Mami talu berarti yang gedé. Mekelé gedé. Itu adéng-adéng, matur, Ci. Matur. Matur, matur, Ci. Matur apa? Yén nyak ci matur, gajih ci naik, uli 700 dadi kerebah. Wah, murah. Né adéng bin 150. Mami talu bro titiang mekelé gedé buyar. Tuh. Mundur, Ci, mulih, mundur. Matur, mulih. Hah? Tadi, ah. Mundur. Oh, iya. Mang menék ngaji menang matur. Yén ci nyak nuhutang mai bos, pilin pilai. Foreign session. Possession. Possession. Ya, foreign session. Possession. Possession. Sadi gedé, sadi gedé. Wibawa, gedé. Ah, mau wibawa. Possession napi hotél itu? Macet. Aku macet lain. Wah. Perusahaan ini daun tukang. Oh. Yang terkenal tamu, eh. Kanti ke kaja terkenal, yang lah. Yang lah. Tapi ini kan bukan swing. Swing, makin suwung. Puyung sih gitu. Gitu. Dagang capcay gitu, suang swing, suang swing, suang swing. Tapi mau keluar puyung hai. Oh. Padahal satu makin beralih ke potong rambut kan. Itu pekerjaan mulia potong rambut perjalanan. Oh, mantap. Di dua-dua bor buah suah, di suah dong. Yang dia bersyukur apa? Sing ngidang meloklek nas. Ya duit aja duit. Oh, ini tetap mesti. Wah, kan. Asap satro. Berarti wénten niki. Nah, wénten, nah. Biasa. Oh, biasa. Nah, undang nih. Ganjal nggak temu di sana? Eh, nggak ganjal, aku anjing, ngeliat aku apa? Nih, jani, mapan gelah, kasmaran, Paman. Kasmaran. Kasmaran? Kasmaran. Rindu yang tak terobati. Tidak terobati. Uli nu truna, jani kanti lansia. Dong, teken ané madan Diah Kusumo Sari Puspita Dewi. Wah, makin viral di Instagram. Kusumo Sari di Denpasar, di kok. Sing, ini kok kosan dulu. Aduh, di nawang. Cang orang. Iya. Mau balik. Gua mau balik. Dot lah. Yén céwék, bakudang céwék, nampélang man semengan di jalan. Oh. Bon sugih, nyén sing dot kena sugih. Nyén sing dot mewah. Nyén sing bonyang ngasal céwék. Jana-jana céwék kafe bong lain bonyang. Bong lain. Nak mudik jani. Jani kesepian lah, kesempatan lah kamu kalau ngalih ngintip, ya Diah Kusumo Sari. Ah, di jagat Gunung Kawi. Gunung Kawi. Lah, jadi kenapa sini? Pada pisirin. Eh, kepada pisirin. Nggih, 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 titiang ngecek dulu. Ah, nah, itu, cing, cing. Lebih baik kan? Oke. Ya, jangan marah ya. Tidak. Tidak dulu. Jadi bingung jangan yakin. Makanya Mbak, kita banci cocok ngomong malu. Itu di pojok pejanya. Di pojok kita tak sirik. Oh. Ada yang sing mati. Nah, aku jalan, cing, jalan. Cang ngiring dah. Tadi orang cing mati, cang. Sing kebon cing malu, kan? Sudah, jangan ngecek niko. Sing ke tepi siring. Sudah mudah apa mereka ni? Nak dong semudah malu ni. Ya, dapat tahu aja kok. Nah, silakan kembali ke alamnya, Om. Sombong. Mari pancing-pancing namanya yang boleh. Mau, mau, mau. Ayo, pancing. Kan awak ada paling mewah kalau. Cai ngoyong jadi. Pikir cai, kamu mau malu. Dengaran. Cai ngoyong dini. Ah, jangan benar. Atu ngoyong. Ngoyong kan. Cai ngoyong dini. Ah. Cai masih. Om Syam Som Adi Som Som. Masih kotor. Bangun, cai, bangun. Nih, jadi lan lumaksana lumampah maring kanan Gunung Kawi. Kal ngintip I Diah Kusuma. Nah, coba kalian dulu, dulu, lagi, terus, Pak. Duaning suba rindu tak tertahan. Tuh. Iya, iya, gua ngelaku dah, dah. Ah. Jam juang, gua kosan. Biasa dah, lo nak, lo makan, lo kan nolak besi, penasaran. Lapis biar gua ngelaku dah, jam beli. Penasaran.